Oke, kali ini ada permintaan tentunya salah satu dari Dusana kita, Lama Katan Sampai Raguangan ya. Salah satu dari albumnya Audi Malik. Ya, saya petik dulu satu tembang ini dari Rana Malik, kembali ke Rana Minang. Kayo lah surah alun tantu denai maminta usah tuaan buru sangko denai hanyo singgah sajo de ado rasodun sana sakampuang sapamaina sama so dulunya mangko tapi jalaman tua usahlah kayo tuan banggakan lama nyokata sampai raguangan apa kuno kayo balinda punya orang punya awak jauh dari dunsana biarlah tak mapiti tapi asalai babudi paguno dalam nagari kayo lang surah alun tantu denai maminta usah tuaan buru sangko denai hanyo singgah sajo de ado rasudon sana sapa mainan sama so dulunya mangko tapi jalaman tua usahlah kayo tuan banggakan lama nyokata sampai raguangan apa kuno kayo balinda punya ura punya awak jauh dari dunsana biarlah tak mapiti tapi asalai babudi paguno dalam nagari apa kuno kayo balinda punya orang punya
jauh dari dursana. Biarlah dak mapiti tapi asalai babudi Pakuno dalam nagari. Apunno kayo malinda punyo urang punyo awa jauh dari dursana. Biarlah dak mapiti tapi asalai babudi Pakuno dalam nagari. Oke, itu tadi salah satu dari usaha kita permintaannya ya. Lama katan sampai Ragunan.